Terima kasih ya Allah. Kenapa terima kasih sama Allah? Kan Mbak buta juga karena Allah. Emang buta kenapa? Kan dia yang bikin. Suka-suka dia ya. Iya ya. Hamba kayak saya juga dari kecil udah jadi penghafal Al-Quran. Saya lakuin semua perintahnya. Gak ada yang saya langgar. Tapi kenapa saya terus-terusan diuji ya? Saya gak ngerasain Rahman sama Rahimnya yang dia janjikan. Neng buta ya? Bukan saya kayaknya yang buta. Kalau ngapalin Al-Quran, ngapalin kitab suci, nggak boleh diuji. Apa ya? Tidakkah mereka berjalan di bumi sehingga hati mereka dapat memahami atau telinga mereka dapat mendengar? Sesungguhnya bukan mata itu yang buta, tetapi hati yang ada di dalam. Al-Latif, dia itu maha lembut, Neng. Lembut banget. Sampai kadang-kadang nggak terasa, salah paham kita. Tapi ya insya Allah, kalau hatinya redo, jernih hatinya kata orang mah ya, rasa rencananya selalu indah.